Om nari khazan takte buksong rabar hamane om busuk kaham nadi kotoma pura Australia hai wak borisa jakai pura kodoma kam kaga no saran nugi baheng jaka sagat do om no nagiri hi baheng jaka sagat do kaham nang kabo mia phai nai phai jakbla gap tini sungtlang na bagi ma phekata kaham nino mia phai nai thang pakena mia phai sung nai phekya awan porke tini phai lekata tlang na nai mia kha hoda hamjaga na hamjaga phuya sini seka hamjaga na tini phaita tlang na bagai je nung or nai phuri mane obo borok da phui nin choice mate da phui oban choice mate ma phurka basen sai phui manu na base no phui tini sungna roh karo hamata hami ar rohi na le rohiya busuk tlang kha tini 900 sara tlang kata acha tep da nang kho nang khangka sahanai sung or na phepinai ojaga chara kaise pon kharap da man kha sara ta ekdum kahamang na sung man kha bum kiye sar sidi sar ani khai Rabindra Dev Burma yang phung pagi chara busuk kam om phung pagi or sai si phuyo or phung de yang te phung pagi ikobo om beng koto yang phung gana phung pagi mobile ke chikun phung kai manu ekdom mai ma se kerem hai mokol bai thangga se yango om bebang no sai phujak ikobo nangbai ndo aing kalai be no aing ti thangsidi omai bagano ha boinai je naitok hamjak mani je nin mokolo khumani obo phujing obon phuni obo haijat gnor phayawi bo oma haito bde ingka ko obo haisimin nai phuinai je phuinai rokno sakangke abo hai nai phuiru kono ni chinta sarang ko omko stam ni bagire dingjak stam bo nangkha gnor sawde je nangsak yango tebe tongo obo hai kaham da nangnoro kaino do musung jibno waisa kaimani kaham kaino musung kangke ani number of phone khlaidi sing nogo home deliver post ri phainai price rok gangke oro satokliya phone khlaine ano singangke na ang sairon on bagai norjo je hasal phano sawdi sing nogo tuni ri phaine kun wana na kre kun sungjana si kre mokol ka hamda busuk torkha mere da kokoi bokoi da ri phaine omahre kun sungjana si kre direct phone khaidi khaglab jora ri phaidi 200 tar phaidi 500 tar phaidi 1000 phaidi 3000 phaidi order ke paikya ge tinin bagi sang sinai jotan hambai